dalam rumah tanggo adolah ayah wakil pamimpin. Dalam satu rumah batang tubuah awak, nan sagadang urang sajak di lua sampai ka dalam, di ateh sampai ka bawah, pamimpinnyo adolah, iyo ati pamimpin batang tubuah awak. Baa naiak pikiran ati ko? Kok iyo ati pamimpin dalam batang tubuah awak, kalau kumuah ati, baa karajo tangan? Baa karajo mato? Baa karajo talingo? Tiap-tiap pamimpin akan ditanyo akan apo nan dipimpinnyo. Kok ati awak pamimpin dalam batang tubuah awak, barasiah nyo ko. Kok ndak barasiah, baa tu Ngku? Sio-sio karajo tangan. Contoh, kok ati awak agak kumuah. Sanjo gayo ka lalok takana dek awak. Bisuak ari Salasa, pitih ndak ado ka dibali, bali sayua-sayua. Den ka mamulai pagi ajo, den ka pai ka sawah. Alah ka den mulai. Takana dek den palak si anu ado jariang babuah. Bisuak den pai, intinyo den kai, kaduo tangkai den ambiak. Ado tangan manyabuik sagan? Ado kaki manyabuik sagan? Ado sagan kai itu punyo urang tu, lai ado kaki manyabuik sagan? Tangan ni sagan manyabuik maambiak, eh? Ndak. Apo nan takana di ati, anggota tubuah awak langsuang bajalan di sado. Ko nan buruak ko, nan elok ko, nan rancak ko, nan jahek ko, ko indak jahek ko, a nan takana di ati, anggota tubuah awak sadoe langsuang manuruik, langsuang bajalan. Kok ado ati nan agak sanang sangaik. Takana kini ari kini ga baa, iyo ga baa? Takana di ati duo ari nan lakang. Lah disoraan dek mak pusako urang sumando di induak dunsanak. Pato patang ga baa, awak ka suruah kilek, kito mamperingati Isra wal Mi'raj. Takana di ati, pailah awak ka surau, dibungkuih nasi gak tigo bungkuih, dibungkuih pitih gak 50 ribu. Ado kaki awak manyabuik sagan? Ado baliak ka surau nyo, manga ka surau iko. Ado. Nah, langsuang pai. Kok awak pengen anggota tubuah awak barasiah karajo lua sampai ka dalam, nan tarutamo sadulu di kito barasiahan hati. Baa tu Angku? Kok ati ko, kok ndak dibarasiahan juo? Hari baganti hari, minggu baganti minggu, bulan baganti bulan, bahkan tahun baganti tahun, kumuah, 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 kumuah mandapek panyakik. Iyo tu ndak? Banyak panyakik ati ko. Sakik ati dia tu. Iri, dangki, kanai, tinggi, nan basa, nan angek, nan maloyo. Ado. Nan maloyo talatak di kalang. Ciek tu di kalang. Salabiah ati nan punyo. Tigo, sado ati deh. Sakik ati deh tu. Iri ati nyo tu. Ibo ati nyo ko. Tinggi ati. Dek tasak sado. Ko dapek lah sakik ati, wah, ko payah. Bedo, ubek sulik. Bana kecek urang kini disampaian dek anak muda SMS. Tahu tak? Sanang maliek urang susah, susah maliek urang kayo, urang antah bansaik urang. Kok lah mulai lo kini urang lah mulai bapitih. Kini talatak lo kini ko batu lah tungku lah toyok lo. Tembok lah takanai lo, kalera baju di ma, indak ka mambangun sandi. Dapek lo urang mambali oto, ha. Baru 2 tahun siko lah mambali oto lo, di ma dapek pitih. Paneh je ati dah macam ni. Nan paneh ati. Kalau ati wak ko sakik, dapek panyakik ati, baa mubek. Cubolah. Amuah diubek ka rumah sakik. Pai lo ka bidan seka, ubek ati lah sakik, ko bisa deh. Pai ka puskesmas kini kato basa, sakik ati ni pandai maubek. Indak. Kalau tangan wak sakik murah juo. Talingo wak sakik murah juo. Gigi wak sakik murah. Sakik gigi wak kini jarang babarasiahan. Pai rumah sakik, dibali ubek, bisuak sahari 2 hari cek. Tapi kok ati nan sakik ni bisa lo dibali? Indak. Kok badan wak kumuah baa tu Ngku? Kini bisa dibali kini ko sabun, dibali Pepsodent, dibali kini ko sampo, dibarasiahan, dibarasiahan badan awak. Tapi kalau ati nan kumuah ni bisa lo dibarasiahan dengan Pepsodent? Jo sabun? Jan salah-salah, wak ko ati den kumuah, den ambiak ko lah sabun ko ado dulu, eh. Kan barasiah lo ati tu tu, babuiah salero ko. Tak lain, tak bukan, kok kumuah ati awak, kok sakik ati awak, ubeknyo partamo sakali di jalan Allah Subhanahu. Ha, tu rumah Allah. Kok ndak picayo, kini paniang-paniang, ati samak-samak, pai ka surau. Go bauduak kana Tuhan, duduak sumbayang karano lillahi ta'ala. Jan karano Abdullah. Kan urang ka surau kan ado lo kan Abdullah. Urang Sembiring surau sagan ado pawak. Surau je lah, wak, urang Sumando curang mah. Lah surau balo agak hai. Sagan dek a. Balo lah surau hari ni. Ajo den ka surau, uni tu ka surau lo, aden nak ka surau, baa kecek urang, sagan aden nye. Ka surau karano dek sanyang mai tu, sanyang dek urang tu dapek. Tapi baa nyo Tuanku, ka surau awak kini ko karano hari yang besar bagi umat Islam. Tigo, partamo nuzul Quran, nan kaduo Maulid Nabi, nan katigo Isra Mi'raj. Kok 500 awak urang Islam, ndak baundang ka surau doh. Kagek? Kok ndak taraso urang Islam, iyo baundang. Manga den ka surau, den ndak diundang dek Pak Bila. Manga den ka surau, ndak disabuik dek Pak tu doh, den ndak baundang doh. Karano nyo urang ndak urang, ndak je tu.